Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. 2023 kharam kachāngwui eina shimānhai kasā Meitei nao akhawui kathingun Chandel li samphanghaira. Khayonabingli capital punishment mikhavai demand sāhaira. Manipur Nagawui ming eina long semshokda khalei maramli ngashar khavai ANSAM na tharkhami shokhaira. Manipur displaced farmers bingwui compensation mamiakha agitation sakchang haora da COCOMI Farmers Wing na ngavaohaira. Laikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao, aya clear khur ina pāmida lei, paobing maisai eina nganāngarumsa. Manipur rot khamarat haokaphok mai kachāng shimānkahai Meitei nao akhawui kathingun Chandel li samphanghaira jida lei. Ngangom Navy achakum May tarik magada chishat thangwui eina masamphangla rāhai kasāna. Chithang Kuki militants na Saknuli attack kasā eina army kateili ngasoda UKLF camp Nazareth li vāhai kasāna ji. Achahon tarik 31 thang Nazareth Sakom Village, Chandel District li mirakui samphangda chi Ngangom Navy wui kathingunna jida lei. Forensic experts na skeletal remains chi mashungda machutkhui khavai yangsangda lei. NG Navy hi NG Sanakhomba wui naomayara Saknu Mandop Leikai Ward number 2 wui mina. Militants na mi akhawui agahung katatlaga kazang video clip social media li ngayaoda, chiwui eina Saknu police na kathingun chi phākakhuina ji. Video li kazang chi Kuki militants na da ningmongda lei jiya. Police na phākakhui kathingun chi viral video chili kazanga mipa china sangkasā phahon eina ngarai kacha sangsaida hānga. Kathingun chi JNIMS mortuary li misanghaira. Navy li masamphanglala thihaira kaji phaningda awui kathingun mazangla khanaowa kathi mawun thuikahai kachāngli khuikāmihaira. Ngangom Navy li sākathatli kazang saikorali capital punishment milu da Joint Action Committee na pohaira. Mashun bichar eina ngasoda shimkhur theisā akhali government otpam milu kajila pohaira. Saknu pamli Assam Rifles pamda khalei chila hapta akhawui alungli khuithui khavai JAC china pohaira. Aruihon Manipur Nagawui aming eina long tarākha semshokda khalei theikhuida chibing china Manipur Nagawui ming nganin maningmana kaji ANSAM na tharkhami shokhaira. All Naga Students Association Manipur na maram hiwui chānphor mishokda kahāng, ridawui eina semkahai United Naga Council, Naga Women Union kala ANSAM hikathā longbing maningla aruihon rākashok organization bingna Manipur Naga naowui ming nganin sāda yarui ahopvawui khak mangasāpaimana. Naga individuals kala groups bingna yaruiwui phākhavai otphun phungkhami chi mayāngailala yaruiwui khak ngasākhavai long kasemwui process leiya kaji phaning ungkhavai ANSAM na hāngda yaruiwui khamayā hi azingwui eina haophoklaga kāmamānda grassroots villages, ranges, tribes la chiwui eina longrei apex common platform kānaowa. Chithāda sāda ning ngaraiya da semkhui phaphāda yaruiwui mandate masāpaimana. Kala community li political sākazā lei kapai maramli pāng matharsang phaphāki kachina da ANSAM na hānga. Naganaobingna khokkha sāda phākhavai kasāli long kateili manganingla Naga apex bodies li ngashikda sāsa kaji ANSAM na hānga. Yarui kala longphangbingnala aruihon organization shokda khalei hili ngashallu kaji hāngda ithumwui alungli pākhangapāla ngakai ngakākhavai kā mamilāk asa kaji ANSAM na kasatsanga. Manipur displaced farmers bingli miran compensation mamiakha agitation sakchang haora da COCOMI Farmers Wing na sorkarli hāngmathinhaira. State rot khamaratli lui ot sāzakahaibingli compensation lupā 38.6 crore miran ajawui tarik 10wui alungli mishok khavai kasirhaira. Tarik 10wui alungli compensation chi mamishokakha yaruiwui kakatom zangda COCOMI Farmers Wing na agitation malāk eina sāhaora da hāngmathinhaira. COCOMI Farmers Wing co-convener Laishram Kiran na kahāng, rot khamaratna sāzakahai lui mavāpaila langpho kahai displaced farmers bingli central sorkarwui eina khangachon khaung chi mishokra da Chief Minister kala Agriculture Minister na tui mihairasai. Ngachon khami chi ningshilala authorities bingna compensation mikashokli tapna kahai hi Manipur farmers bingwui vang maphaning khami chitheiya da Laishram na hānga. Sorkarwui khangachon chi samphang khavai authorities na farmers bingwui eina darkar kasā lairik saikora kazipkhui kahaina kha compensation mamishoklāk thuwa ji. State sorkarna farmers li mathāda mayangkasangwui maringkaphāla phongshokda Manipurli agriculture hi state sorkarna yangkasang vātmeikap kachi sector akhana da Laishramna hānga. Manipurli farmers bingwui schemes kala policies mathāda athei khamathei mangavāmana kachi hāngda farmers bingwui kapo authorities na yangkhai mishona da COCOMI Farmers Wing co-convener china machansanga. Nagawui issue wui framework agreement implement kasā himang hina solution ngasāra da NSCN-IM na hāngluishit haira. Maram hi NSCN wui hangmatida kaphangā Rising Day yaothang khamayonli NSCN-IM Chairman Keo Tukuna kahāngna. Khangasung tarākha samphang hailala ithumna framework agreement li nganingtita khangkharā mathālāk eina chithei haira da Tukuna hānga. 2002 Marang tarik 11 thang India na Nagawui ngakhai khangkahai thorinchan machut khami kala 2015 May tarik 3 thang framework agreement shoi kasā hi zangda Indo-Naga political chān ngazekli mangā mathālāk eina khuihaira kachi hāngsanga. Tukuna kahāng ithumwui thorinchan kala national identity wui amahā khangasā philan eina Yehzabo hili nganingtita rāhaira. Kala hirankha ngararā kahai hina Naga political issue kala national principle wui zārmei singkhami sāda ithumli shitsang kapai samphang haira da Tukuna hānga. NSCN na atamwui chāng khayangli nganingrā haira, thaklāk eina ngacheida khalei okthot hili Naga political maramwui vang NSCN na nganingshing leichingra da NSCN-IM Chairman Keo Tukuna hāngsanga. Moreh SDPO sākathat case wui accused khanina police li hāngphat haira. Police na ningmongda tukhui kahai Philip Khaikholar Khongsai eina Hemkholar Meitei na SDPO Anand li sākathatli zanga da hāngphat haira da Manipur Police na pao mishok haira. Manipur Police wui official page li phongkhami athishurda police custody li leikasā Philip eina Hemkholar interrogation kasāli Moreh SDPO li sākathatli anila zanga kachi hāngphatta, chiwui eina IO na formal arrest kapo garotna mayāmiya. Kha anili ajawui tarik 12 eina tangda judiciary custody milui haira jiya. Mawon sākahai Chingtham Anand Kumar hi Sub Divisional Police Official sāda Moreh li leikasāna. Ana ajakum ta 11 tarik 31 thang duty zatda leilakha armed Kuki militants na kapthat kahaina. Chiwui eina police na pharāshumlaga ajakum Tharao tarik 19 thang Philip eina Hemkholar li tukhui kahaina. Aja honthang Rongmei mayarnao khanili kachipat otshot chili Arambai Tenggol mazangmana da ngahānkā haira. Tarik 29 thang Noney District wui mi khani Jiang Jilung Rongmei kala Jiang Gunglung Malangmeili khotlai kasing mi tharuk shikhana Moirang oil pump pamwui eina tukhuilaga shaokhami mang maningla anina khuiphung kazā lupā la otchur kala Shaktiman truck zangda ngapon thuikahaina. Maram chi yangsang khavai anina United Naga Council Manipur wui Working Committee Convener li report misanga. Anina report khami chili yan kasai ngapon kathui khotlai kasingbing chi Arambai Tenggol wui mi marāwa kachi hāngsanga. Chili ngahānkakā sāda otshot chili Arambai Tenggol khangasun akhala maleimana jihaira. Problem shokda khalei Arambai Tenggol li maphenlu kachi hāngda athumwui aming mazakshi ngasaklu kachila hāngsanga. Arambai Tenggol wui control room operator Laishram Rabasan na shoi sāda chanphor mi kashokli mathei kazak, maphāshok kazakla Arambai Tenggol wui aming masinglu jihaira. Yarui mangāli Arambai Tenggol wui aming mazakshi ngasaklu kachi hāngda yaruili maphongranglakha phāshok ngathing kakasai chila phāra da hānga. Ashina maningmana kachi hāngda otshot chiwui kashenga khamashunga ainwui athishurda sāmilu da group china kapishoka. Manipur wui state vānao kala tanglāk kahai yur Nongchin khavang khuikhavai da vānaobingwui apam chi Jessami khana reserve area sāda ngavao haira. Mashing suida da khalei theilaga khavang khuikhavai pheikar kakhui sāda Nongchinwui habitat pam reserve area ngasāra da Jessami Village Council na tāhaira. Mikumona leiha tarvā mamanda Nongchin vānaobing pankhavai apam teosang haira. Ramnaobingna kahāng Jessamili Nongchin khalei pam 15 kilometer shikha kāya kala chiwui alungli vānao mashing kayākha leikhala horzak matheiranga. Vānao chi local tui eina zara da hoi. Ithumna theipai, Nongchin hi Manipur wui state bird sāra da Mayo tarik 21, 1989 kum declare sāmiya. Vānao yur chi Wildlife Protection Act 1972 wui azinglila zanga. Nongchin mashing suikatāwui maramli ornithologist Unish Srinivasan na kahāng, vānao yur chiwui khangachā pamkhavai, pam habitat teokasang kala vānao khareng hinala maram ngasāya. Jisami ramnaobingna pheikar kakhui chi Jisamiwui SDO Duna Do nala mayākhangai phongshoka. Kharar ngahong, yai katek kala climate change shokngasakda khalei kala Jisamina sāda khalei hina vānao yur hi ngākkhami mang maningla tourism la mathāngasakra kala china lansurinli ngachonra da SDO china hānga. Jisamina sāda khalei chi mapung phākhavai kala kakatom chitheida Manipur sorkarwui eina ngachonmi kapai mira da SDO china hānga. Endangered state bird chi ngākkhavai da ram chili yaothui kharābingwui vang Jisami Village Council na guidelines mishok haira. Vānao yangkhavai kharā tharan shongfa khaishokmi kahai chiwui eina matheithuikhavai kala vānaobingwui khangachā kasā khavā khayang tharan mashei khautla lachāda yangkhavai hikathā guidelines haimi haira. Pao hi IFP wui eina samkaphangna. Manipur li rot khamarat hina maram sāda All India Football Federation na Imphal Derby cancel sāmi haira. Manipur li National Level Club Football ungkatā yaruina honchingching leikasā kha safety concerns leida I-League li zangda khalei Manipur wui club TRAU eina NEROCA FC na home games ngareora da leikasā Bengal li vang ngareo haira. I-League second phase li AIFF na TRAU eina NEROCA FC wui home games Khuman Lampak Stadium Imphal li mayāmi haira kasāna. Kha Imphal Derby wui khangarān sāser kahai thili achahon thangcham khangakap kashokli mi khani thi phangā sākaza shokta safety wui vang match chi cancel sāhaowa. Manipur wui rot khamarat thili khipālikha risk makhuingasakmara da senior AIFF officer na TOI li hānga. Rot khamarat stadium ngalemli shokta khalei safety assurances makhaleiwui vang match cancel sāhaowa da hānga. Wednesday thangla Manipur Premier League final artificial turf ground Lamlongli ngareo kasā yaruina rot khamaratwui vang ngasāmhaowa da otshot chiwui eina AIFF ningkakharik leiching ngasakhaowa. Final chi Southern Sporting Union eina Yusufi FA ngatak kasā yaruina ngareo phungli rāzangda rot khamaratna first session akuplam ngasāmhaowa ji. I-League hi India wui second tier club ngahān sāda Indian Super League wui thichangli kazang matailāk kahai kanchuithei ngareo ngahānna. NEROCA eina TRAU khanini I-League table azeli zatda mangā vākhavai mathālāk eina yuikakhui darkar sādalei. NEROCA na games tharāda akhawui khanili yuitathar, TRAU na akhashimang yuitathara. Manipur li rot khamarat hina sākaza kachamnaobingli ngahā khamili JNIMS na ngachonmi kapai ngachonmi haira jidalei. JNIMS Director Professor Dipen Singh Laishram na kahāng, government schemes wui azingli Jawaharlal Nehru Institutions of Medical Sciences na sāmi kapai sāmira. Achahon thangla JNIMS na sorkarwui schemes ngatateidawui azingli shanao akhali nao pharākhami khalem eina sāmiya da Director china hānga. Dipen na kahāng, preiva chi nao pharāli kasak leihao kala ana rida vākazang Wangoo Primary Health Centre li mangahārmirarthuwa. Shimkhur china Primary Health Centre li mibingli khangachon poda athumna JNIMS li hāngkhavāna ji. Pao chi shāda PHC wui eina vāphungkhuilaga JNIMS li caesarean section operation eina pharāmiya da Dipen na hānga. Prime Minister Narendra Modi Assam li ungra da leidalei. PM na North East State Assam li khani thangwui vang ungzangra da akhama eina khanao thang langchin sāhaira. Assam khaungli hili Prime Minister na state chiwui vang lupā 11 crore wui project ngatateida haophokmira. Pao hi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma na chishatmida kahāng, PM na tarik 3 eina 4 thang Guwahati li ungda lupā 11 crore manwui projects foundation stone shunmila welfare ot ngatateida tharkat kāmira. PM ungki kaji hi Assam na ngahotda mayākhamina da CM sarkar na hāngsanga. Hospitality kala aviation luyamli ot sākhavai worshim R&T Institution of Aviation and Hospitality wui branch New Delhi lila shohaira. Institute china air hostess, ground staff kala hospitality wui training kachāng matiwui miya. Pao mikharā athishurda institute chiwui eina tamkakhui candidates 300 lāngda reputed airlines kala corporate sectors li placement samphanghaira. Shokda khalei situation li saklāk eina khuida institute chiwui New Delhi branch eina phākhamei job opportunities kala exposure mathākhamei mikhavai sāra da hānga. R&T Institute of Aviation and Hospitality na free one-way flight to New Delhi, free 30 days accommodation and fooding, full job placement assistance mira jidalei. New Delhi branch wui direct admission haophok haira, online admission la sāpaiya. 11 batch wui vang ningkasangbingna Imphal lila New Delhi branch lila sāpaira. Phone number 700597047, maningakha 8800981793 li ngahānpaira. Institution chiwui head office Singjamei Yumnam Leikai Imphal lila vāngathim khuipaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. 2023 kharam kachāngwui eina shimānhai kasā Meiteina akhawui kathingun Chandel li samphang haira. Khayonabingli capital punishment mikhavai demand sāhaira. Manipurna Gawui ming eina long semshokda khalei maramli ngashar khavai ANSAM na tharkhami shok haira. Manipur displaced farmers bingwui compensation mamiakha agitation sakchang haora da COCOMI Farmers Wing na ngavao haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.